So guys, birthday ni Brixie, kakain kami. We're going to Kabuyao Bayan. Ang OA naman eh, kahit na ito magsalit. Hoy, nagitilam-tilam ka eh. Uy. Ay, mamaya ito. Sige. Ito, i-send natin mo. Sige. Ay, kakay mamaya. Ay. Wala eh. Ay! Ay, mama. Nasila. Wala na. Eh, akala ang dami. Akala ko rin ito. Oo, yan. Ang pagpipip ka na lang. Video yan. Happy birthday, Negro. 6'7". Happy birthday. Happy birthday, Ate Pusi. Hey! 6'7". Happy birthday. Wala ko nasa libing. Kala mo tawag Tignan mo, ina-upload na ni Hale. Ayaw ko nga, di ba? Dan. Happy birthday to you. Look, naiyak ka, birthday. Ay, Kasi Hale na lang daw siya eh. happy birthday to you. Dan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ang galing ni Hila. Picture muna. Dun. Brixie, memories din to. Ay, buto pala to siya. Tita Cheng. Lahat nga. Andito, kumukuya lang. Yehey! Ikaw, wala pa. Ano, Hale? Gala-gala si Hale. Oh? Bawal dyan. Dito lang, dito. Yee!